Aqidatul Muslim. حكم ارتكاب الذنوب بدون توبة, panèka akandhâ'â hokomma alako bânnya'-bânnya' dhusa. بدون توبة, kalabân tanpa ataubat. Dâ' remma hokomma orèng manabi alako dhusa, pas ta' nyo'on sapora dâ' Allah, ta' taubat nasuha. الذنب, dhinèng dhusa, مهما كان كبيرا, è ka'dimma-ka'dimma bâdâ ponapa ذنب كبير panèka rajâ, لا يكفر صاحبه، لا يكفر صاحبه, panèka ta' makafir ponapa ka'dissa ذنب. صاحبه, dâ' orèng sè andi' ذنب. Sebesar apapun dosanya, orèng alako dhusa ta' kèra nyebbhâbbhâghi orèng sè alako dhusa nèka dhâddhi kafir. إلا إذا استحله بلا شبهة, angèng nalèkana ngalalaghi pasèra صاحبه hu dâ' ka ذنب بلا شبهة, kalabân tanpa syubhat. Bâdâ sè alako dhusa dhâddhi kafir, nalèkana ngoca'aghi halal alako dhusa rèya tanpa bâdâ syubhat, tanpa bâdâ pendapat ulama sè acora', engko' kèng noro' ompamana. Ra'-cora' kèng bâdâ parkara sè sama. Otabâ bâdâ ayat sè sangghu dâ' nèka pamahamna, contona, "ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم ال," sangghu kafir ongghuwân. Nèka èkoca' syubhah è dâlem dalil. Manabi abhâjâng jâ ta' wajib kèna. Nèka otabâ alako dhusa, tapè istahallahu, mètong halal dâ' kalakowan dhusa. Tanpa bâdâ syubhah, maka nèka dhâddhi nyebbhâbbhâghi kafir. Azina ngoca'aghi ta' dhusa seumpamana. Zina umpamana ta' masalah, ta' rapa seumpamana. Maka ka'dinto dhâddhi sabâb kafir, naudzubillah, karena استحله بلا شبهة. Mètong halal dâ' ka sèttong kama'siyatan tanpa bâdâ kasyubhatan. أو كان الذنب نفسه مكفرا, otabâ bâdâ ponapa dhusa, نفسه abâ' dhibi' èngka' dissa dhusa, مكفرا panèka sè dhâddhi makafir, panèka sè makafir. Otabâ kalakowanna dhusana lakar alako dhusa sè nyebbhâbbhâghi kafir. Contona, كإهانة المصحف مثلا, akadhi ngèna'aghi mushaf مثلا kalabân seumpamana. Lah, nèka masalah laèn. Otabâ alako parkara sè nyebbhâbbhâghi syirik. Kalakowan dhusa, kalakowan dhusa sè nyebbhâbbhâghi kafir. Samangkèn, ومن مات, bân dhinèng pasèra orèng مات panèka sèdhâ pasèra من على الإيمان, èng attas iman. Orèng andi' iman la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kèng alakowan dhusa. Alakowan dhusa. من غير توبة, dâri tanpa ataubat, نفوض أمره إلى الله, maka amasra'aghi pasèra kaulâ sadhâjâ أمره dâ' ka parkara من, إلى الله, dâ' ka ajunan Allah. Maka kita pasrahkan kepada ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan lambâ' ahli maksiat, ajunan bâkal èpor-teppor. Oh, enten. Ketika matè nèka pasra'aghi dâ' ajunan Allah. ولا نجزم بعقوبته أو بالعفو عنه. Bân ta' amastèyaghi pasèra kaulâ sadhâjâ بعقوبته kalabân èsèksana من, أو بالعفو عنه, otabâ kalabân èsapora عنه dâri ka'dissa ènggi من. Kita tidak mengatakan mastè jâ èsapora atau mastè jâ èadhâb, belum tentu. Allah nèka tadâ' parkara wajib dâ' ka ajunan Allah. Kongang bi' Allah èsapora, kongang sareng ajunan Allah ta' èsapora. مع مراعاة أن المؤمن لا يخلد في النار بسبب ذنوب, asartana araksa saongghuna pasèra orèng mukmin. لا يخلد panèka ta' kèra èpakekal pasèra orèng mukmin في النار dâlem apoy naraka بسبب ذنوبه kalabân sabâb bânnya'-bânnya' dhusana orèng mukmin. Bhender katerrangan ajellassaghi bahwa orèng alako dhusa nèka bhâkal èsèksa bâgi neng ajunan Allah secara katerrangan. Napa wajib ka Allah nyèksa bhunten? Maka nèka sè èmaksodaghi نفوض أمره إلى الله. Kita pasrahkan. Karena Allah adhâbu bahwasanya manabi Allah kasokan nyapora, manabi Allah ta' kasokan, itu ta' nyapora. Kasokan ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi'-ami' bâdâ parkara sè nyebbhâbbhâghi dhusana èsapora. Mi'-ami' ka'dinto dhusana ta' èsapora. Kongang, wallahu a'lam. Ala kulli hal, kita tidak bisa menjustis, memvonis orèng nèka mastè èadzab manabi alako dhusa ta' atobhât. Jangan-jangan ca'na lambâ' èsaporana dhusana bi' Allah gara-gara nolongè orèng laèn. Maèlang dhuri dâri tengnga jhâlân, otabâ aberri' kabellâsan. Gara-gara nèka èsapora dhusana. Kongang. Wat taubatu wajibatun 'alal fauri min kulli dzambin, bân dhinèng ataubat, nyo'on pangapora sarta molaè kalabân kasta, panèka wajib 'alal fauri ing attas dhuliyân min kulli dzambin, dhâri sabbhân-sabbhân dhusa. Bân marè alako dhusa wajib ataubat. Bân marè alako dhusa wajib nyo'on sapora dâ' ka ajunan Allah. Sabâb bâkto solat kalowar dhâri bâktona haram. Ataubat nyo'on sapora dâ' ajunan Allah. Arasanan ataubat. Bitarkil ma'siyati, carana ataubat kalabân anèngghâl kama'siyatan, wan nadmi bân kasta 'ala fi'liha ing attas alako ka'dissa' ma'siyat, wal azmi bân asajjhâ 'ala adamil audi ing attas tadâ' ngabâli ilaiha dâ' ma'siyat, ma'a i'adatil huquqi ila ashabiha, asartana mabâli bânnya'-bânnya' hak dâ' ka sè andi' ka'dissa' huk. Dâ' remma ma'a i'adatil huquqi ila ashabiha, mon sampèyan ngèco', sè èkèco' pabâli. Jhâ' kèng karo kasta ataubat nyo'on sapora dâ' ka Allah ta' bâliyâ polè, pèssèna ta' pabâli, ta' ètarèma taubat. Karena nèka al-madhalim. Makanya dalam Riyadhus Shalihin lambâ' kènto, raddul madhalim, kewajiban kita mabâli dâ' ka ponapa sè dhâddhi zulma. Atau kibasana i'adatul huquq ila ashabiha. Hukmut takfiri wa hukmu man lam yukaffiril kafirah. Panèka hokomma angafèrraghi orèng. Anapa mè' dibahas? Karena bâdâ orèng sè abahas masalah bahwa orèng alako dhusa cè' rajâna dhâddhi sabâb kafir. Ka'dinto bânnè Ahlus Sunnah wal Jamaah jelas kalèro. Maka èpakènga' neng ka'dinto. Bahwa sebesar apapun dosanya tidak akan menjadikan orang kafir. Samangkèn pembahasanna ngafèrraghi orèng dâ' remma hokomma. Otabâ orèng kafir ta' èkoca'aghi, èngghi, kita tidak memperjelas atau menyatakan kekafiran. Yanbaghi patot al-ilmu ponapa ngaonèngè bi anna takfiral muslimi kalabân saongghuna ponapa ngafèrraghi orèng muslim min akbaril kabair, panèka satengnga dhâri bânnya'-bânnya', panèka satengnga dhâri palèng rajâna bânnya'-bânnya' dhusa rajâ. Ngafèrraghi orèng mukmin ka'dinto, orèng muslim ka'dinto dhusa rajâ. Dhusa rajâ. Fala yajuzu, maka ta' ollè, ayyukaffara muslimun, ponapa kodhu èkafèrraghi pasèra sèttong orèng muslim, yu'minu, sè iman pasèra muslim, billah, kalabân Allah, war rasul, bân utusan Allah, wal yaumil akhir, bân arè akhèr. Orèng ngoca'aghi orèng ka'dinto bânnè ana'na fulan nèka parkara rajâ, padahal ana'na fulan. Dâ' remma manabi orèng ka'dinto pas èkafèrraghi, èpakalowar dhâri kennengngan sè dhâddhi alasan abâ' ka'dinto odi', yakni Islam bân iman. Islam bân iman, koca' kita Islam, koca' kita iman. Sedhengan samangkèn cè' bânnya'an orèng ghâmpang kor-kor ngafèrraghi. Entar ka kobhurân, aju kafir, jhuwâ pas mènta ka rèng kobhurân. Tao dâ' dimma bâ'na jhâ' jhuwâ mènta ka rèng kobhurân? Andaikan mènta ka rèng kobhurân, mèntana jârèya apa mènta kèng ayakinè rèng kobhurân andi' kakowadhân dhibi', apa kèng karo mènta sebagai parantara akadhiyâ ka rèng odi', mènta tolong kè. Napa bâdâ orèng odi' ngoca' dâ' ka dokter, pabârâssaghi dokter, andi' keyakinan dokter bahwa maodi' dhibi', mabârâs dhibi', bân lain samacem kakowadhân dâri dokter dhibi'. Bhunten. Orèng muslim ketika ngoca' dâ' ka orèng ka dokter, ngoca'aghi pabârâssaghi dokter. Seumpamana. Maka nèka maksodda kaangghuy usaha'aghi, dhâddhiyâghi sabâb sè mabârâs kabbhina kabbhi Allah. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Yasyfin. Semua orang Islam nèka meyakini bahwa tadâ' sè aberri' pangaruh è dâlem kaodi'ân dhunnya ka'dinto kecuali ajunan Allah. Maka nèka min babis sababiyah, yakni idhafatus sababiyah. Dhâddhi sabab. Wa qad hadzdzarana an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi khutbatil wada'i min khuturatit takfir. Bân ongghu-ongghu makènga' otabâ awaspada'aghi. Pasèra nadâ' kaulâ sadhâjâ an-Nabiyyu, pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi khutbatil wada', è dâlem memberi peringatan, memberikan kata waspada. Pasal Kanjeng, nada Gusti, pasal Gusti Kanjeng Nabi fi khutbatil wada', dalam khutbah wada', min khuturatit takfir, dari bahayana ngafirraghi, wa ma bân bhârâng yajlibu sè anarèk èngghi emma, sè anarèk, wa ma bân bhârâng yajlibu sè anarèk èngghi emma hu dâ' ka takfir, atawa wa ma bân bhârâng yajlibu sè anarèk ponapa takfir hu dâ' ka emma minal furqah, dari perpecahan, wa safkid dima, bân mengalir bânnya'-bânnya' dârâ pembunuhan. Biyasa'aghi ngafirraghi dâ' ka orèng nèka akan menjadikan perpecahan bân bânnya' orèng patang matè. Haitsu qala, sakèrana adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi, "Fa innallaha," dalam haji wada nèka, ghânèka potongan dari hadis. Maka sangghuna pasèra ajunan Allah tabaraka wa ta'ala qad harrama, panèka ongghu-ongghu ngaramaghi pasèra ajunan Allah Subhanahu wa ta'ala, alaikum, ing attas kabbhi, dima'akum, dâ' bânnya'-bânnya' dârâna dhibi'in kabbhi, wa amwalakum, bân bânnya'-bânnya' artana dhibi'in kabbhi, wa a'radakum, bân bânnya'-bânnya' kahormatanna dhibi'in kabbhi, illa bi haqqiha, angèng kalabân hakka ka'dissa' èngghi dima', amwal, bân saterrossa. Ka hurmati yaumikum hadza, akadhiyâ haramma arèna dhibi'in kabbhi hadza sè arèya èngghi ka'dinto teppa' neng è bulân Dzul Hijjah. Fi baladikum hadza, neng è dhisana bâ'na kabbhi hadza sè arèya Mekkah, fi syahrikum hadza, è dâlem bulân dhibi'in kabbhi hadza arèya, yakni neng arè Dzul Hijjah. Yaum ka'dinto teppa' neng è wukuf neng Arafah atau sebelum. Ala hal ballaghtu, ala enga'-enga' hal ballaghtu, apa-napa ampon madâpa' pasal kaulâ tsalatsan. Adhâbu ka'dinto tello kalè, "Ala hal ballaghtu, ala hal ballaghtu, ala hal ballaghtu." Kullu dzalika yujibunahu. Dhinèng sakabbhiyânna ka'dissa' dhâbu yujibunahu, ajâwâb kabbhi sahabat hu dâ' ka kullu dzalik, "Ala na'am." Enga'-enga' na'am, èngghi ampon madâpa' ajunan. Qala, adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi, "Waihakum, ay wailakum, aw wailakum." Ngastètèya bân kabbhi, aw wailakum, otabâ calaka' bân kabbhi, la tarji'unna, yakni ngastètèya. Jhâ' abâli ongghu sapa bâ'na kabbhi ba'di sabbhân sèngko'. Oh, dhammana ain nèka nunju'aghi bâdâ wawu jama' sè èbuwâng. Ba'di sabbhân sèngko' kuffaron, dâ' ka padâ kafir kabbhi. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, anokol ba'dukum sapastengngana dhibi'in kabbhi, riqaba ba'din, dâ' lè'èrra, bânnya'-bânnya' lè'èrra sabâgiyân, yakni ato amatè. Rawahul Bukhari. Hadza, dhinèng panèka penjelasan. Wa qad hakamal Islam, bân ongghu-ongghu ampon amotos, angokomè ponapa Islam. Bi ismati damil muslimi, kalabân kajâgâna dârâna orèng muslim, wa malihi, bân artana orèng muslim, wa irdihi, bân kahormatanna èngghi muslim. Wa ja'ala, bân adhâddhiyâghi Islam man dâ' ka orèng natoko sè adhâbu pasèra man bisyahadataini, kalabân duwâ' syahadat, waltazama, bân anettepè pasèra man bi ahkamil Islam, kalabân bânnya'-bânnya' hokom Islam, musliman, dâ' ka orèng muslim. Qala Nabi, wa adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man, dhinèng sapa orèng shalla, panèka salat pasèra man shalatana, akadhi salat kaulâ sadhâjâ, wastaqbala, bân ngadhep pasèra man qiblatana, dâ' ka kiblat kaulâ sadhâjâ, wa akala, bân adhâ'âr man dzabihatana, dâ' ka sambellina kaulâ sadhâjâ, fadzalika, maka dhinèng jârèya al-muslimu, panèka orèng muslim, alladzi, nyatana orèng muslim, lahu, panèka èkandhi' muslim, dzimmatullah, dhinèng tangghungnga ajunan Allah, wa dzimmatu rasuli, bân tangghungnga jaminna Rasulullah. Fala tughfirullaha fi dzimmatihi, maka jhâ' malanggar sapa bân kabbhi Allah dâ' Allah fi dzimmatihi, è dâlem tangghungnga èngghi ajunan Allah. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng, lam yukaffir, panèka ta' ngafèrraghi man al-kafira, dâ' ka orèng kafir, falaisa, maka tadâ' pasèra man, bid-darura, kalabân daruri, kalabân mastè. Ayyakuna, panèka kodhu bâdâ man kafir, panèka kafir. Orèng sè ta' ngoca'aghi kafir dâ' ka orèng kafir, belum tentu langsung dhâddhi kafir. Kama yadhunnu ba'dun nas, akadhi anyangka pasèra satengnga bânnya'-bânnya' manossa, ghi sabâgiyân Wahabi. Ala dâri pendapat èngghi Ibnu Taimiyah. Lam yukaffiril kafir, kafir. Èngghi orèng kafir kita katakan kafir, tapi bâdâ orèng nèka, dâ' ka orèng kafir ta' ngoca', "Ajo kafir, ajo kafir." Makè ta' osa, ta' osa. Balil kufru, bâli dhinèng kakafiran, huwa, panèka dhinèng kufur, at-takdzibu, panèka alècèkaghi, adusta'aghi. Napa sè dâteng dâri ajunan Rasulullah bân Allah. Wal juhud, bân anentang, ta' endâ'. Awir ridho, atau ridho bil kufri, kalabân kakafiran. Mon ridho terhadap kakafiran, nèka dhâddhi nyebâbbhâghi kafir. Awil jahlu otabâ ngabudhunin at-tammu sè samponna, cè' budhuna ta' onèng sakalè bi syahadati tauhid kalabân panyaksèyan tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ta' onèng sakalè, ta' andi' keyakinan sakalè. Nol. Fal mu'minu, maka dhina orèng mukmin, alladzi nyatana mukmin yuqirru fi hayatihi. Sè angakonè pasèra mukmin fi hayati dâlem odi'na al-mukmin bi syahadati tauhid, kalabân panyaksèyan tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa ya'taqiduha, bân yakinaghi pasèra ghi ka'dissa mukmin hadza ka syahadati tauhid shadiqan. Hal sè abhendherraghi min qalbihi, dâri atèna ka'dissa èngghi mukmin. Wa lam yukaffir ahadan, bân ta' ngafèrraghi pasèra ka'dissa èngghi mukmin, ahadan sèttong orèng minan nasi, dâri bânnya'-bânnya' manossa. Walau kanu, sanajjhân bâdâ pasèra nas kuffaran panèka kafir bil fi'li kalabân kalakon atau kalabân kanyataan. Huwa, dhing ka'dissa orèng mukmin, mukminun panèka orèng mukmin najin sè salamet indallah, mongghu junjungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pembahasan ka'dinto menjadi melebar karena bâdâ pernyataan mereka, "Man lam yukaffir al kafira, fahuwa kafir." Sè ta' ngafèrraghi orèng kafir, langsung kafir. Dhâddhi akhèrra pan la nemmo bâdâ orèng, "Arapa bâ'na mè' ngafèrraghi?" "Apa jiyâ kan kafir, kodhu kafèrraghi." Entar ka kobhurân, "Ajâ rèng kafir." Entar dâ' iyâ, arè rèng kafir. Arapa? Tako' ècapo', "Lam yukaffir kafir, fahuwa kafir." Dhâddhi, oca'an nèka kèn, can dhibi' kèn, tako' abâng, tako' terjerumus. Akhirnya menjadikan, membahayakan terhadap orang-orang Islam sè laèn. Naudzubillah. Wallahu ta'ala.